şimdi biz Rami'deyiz. Erdal Usta var. Evet, şimdi Atilla Bey'in getirdiği malları test ediyoruz. Evet, yeşil silikonu test aşamasında. Eğer olumluysa getireceğiz. Burada da Mustafa Usta oturuyor. Herkese selam var. Evet, eyvallah. Evet. Evet. Geldi mi? Aynen. Yeşil geliyor ucundan. O. Kalite budur. Çok akışkan. Güzel akıyor ama az. Bilmiyorum ama. Bu yeşil silikonla ilgili bilgileri paylaşacağım zaten. WhatsApp'ta, Instagram'da bakacağız. Evet. Mustafa Usta var mı yer? Yer var mı bir tane? Bu araba bitti mi? Bu araba bitti mi? Kaputta. İşin ehli Erdal Usta. Yakında bu video YouTube'da olacak. Akşam paylaşacağım YouTube'da. YouTube linkini de sizlere atacağım. Hiç yalan dolan yok. Neyse onu söyleyeceğiz. Olmamışsa malı getirmeyeceğiz. Olmuşsa getireceğiz. Bakacağız şimdi. Köpürme falan yapmadı. Bazılarından şikayet alıyoruz. Köpürme yapıyor, bilmem ne yapıyor. Yok yani başka silikonlardan öyle şikayet gelmiş. Bazı silikonlardan arabada çok fazla leke bıraktığını söyleyen ustalar oldu. Evet, leke oluyor bazılarında. Silmesi. Burada önemli olan çıkmasının, yani işi bitirdikten sonra öpücükten rahat ayrılması önemli. Şimdi göreceğiz. Yeşil silikon. Evet. Ve 30 saniye sonra bakacağız ki olaya ne yapacağım. Gayet iyi. Tuttu mu? Hem de nasıl? Bomba gibi patladı. Ne oldu şimdi böyle? Çok iyi. Muhteşem. Öpücükte kalmadı, kaputta kaldı. Kolay çıktı, dağılmadı. Evet. Burada göçük vardı Evet. ama şimdi tam görünmüyor tabii aldım. İkinciyi çek. Kuvvetine mi bakıyorsun? Güzel tarafı silikonda şeyde kalmıyor. Öpücükte küçükte kalmadı. kalmıyor. Evet, ikincisinde de öpücükte kalmadı. Buradan da kolay çıktı. Göçüğü nasıl? Çok güzel. Başarılı mı göçükte? Yeşil mi? Yeşil. Bir tutuyor bak. Bakalım. Nasıl görünüyor? Usta Ufakta da. gözüyle nasıl görünüyor dışarıdan?
Sesi iyi geliyor. Sesi geliyor. Bayağı çekiyordu. Bana bir usta dedi ki sizin bu öpücükte kalmayıp kaputta kaldığı için dedi bizim de aseton alkol satışımız arttı dedi. Sizin sarı silikonlar dedi bizim bu satışımızı arttırdı dedi. Büyük bir ihtimal direklerde çok güzel iş görecek bu. Yan direklerde. Evet. Belki Sert olan yerlerde, marş yerlerde, çamurluk ağızlarında. çamurluk ağzı da sert ya. Evet. En sert yerlerde daha hızlı kuruyor zaten. Evet, kuruma aşaması da çok güzel. Belki bu sıcaklar için ideal olabilir. Olabilir. Yazlık. Çok He. Patlıyor be. güzel tarafı tekrar Evet, de kalmadığı öpücükte belli. kalmadı. Üçüncüde de öpücükte kalmadı. Ve çıkışı çok rahat. Parçalanmıyor. Bu havalar için 10 numara bir silikon olabilir. Vay. Oh. Evet, en büyüğünde de kalmadı. Nasıl, var mı orada bir şey? Harika. Çocuk. Harika. Vay anasını be. Evet. Evet, yeşil güzel. Yeşil güzel. Yeşil güzel. Bakalım şimdi siyaha bakalım mı? Siyaha bakacağız birazdan. Geldik siyaha. Evet. Ustalar, arkadaşlar. Siyah silikonumuza geldik. Sırada siyah silikonumuz var. Yeşil başarılı çıktı. Yeşil başarılı olduğuna göre Erdal Usta'nın dediği şu maşpiyerlerde fevkalade iş yapar diyor, direklerde falan. Bakacağız şimdi siyah. Geldik siyah. Tabii bekliyorum acelem. Bu arada biz Rami Kışla Caddesi'nde Bomb'dayız. Boyası Göçük. Erdal ve Mustafa Usta. 10 numara işçilik var burada. Tedirgin olmadan buraya getirin bu arada araçlarınızı. Oh, bu daha hızlı kuruyor.
He. Daha çabuk kuruyor. Daha çok Donma meselesi. donma var. Evet. Daha hızlı donuyor. Yani. Belki çekmeden gelecek. Bence daha şeyli gelecek, bakacağız. Evet, bu biraz daha yumuşak. Yeşilden biraz daha mukavveti az. Evet. Görüyorsunuz hemen. He, öpücükte kaldı. Bu öpücükte kalıyor. Bakalım öpücükteki çıkışını. Evet, parçalanmadan rahat bir şekilde çıkıyor. Parçalanmadan çıktı. Ama yeşilin yerini tutmadı. Demek ki yeşille ilgili bir bağlantı kuracağız fabrikayla. İlk etapta 1 ton kadar yeşil isteyeceğiz. Sonra toptancılara dağıtımını yapacağız ve gelecek haberlere bakacağız. Evet, aynı şekilde yine kaputun üzerine koyuyor. Evet, öpücükte kalmadı. Elastiki yumuşak olduğu için elastik ya. Evet. Uzayan bir malzeme, parçalanmıyor, rahat, sökümü rahat. Tamam. Evet, Siyah da böyle. Şimdi sırada bu koyu renk sarı var. Gayet elastiki, elde büktüğümüz zaman rahat bükülüyor. Bu yeşil ve siyah kaportacıların işini de kolaylaştıracak büyük ihtimal. %50'ye varan işçilik kolaylığı olacak bu işte. Yani sadece boyasız göçükçülerin işi için değil, Evet. kaportacıların da işi için bir silikon testi yaptık. Güzel oldu. Dikkat. Bu da bizim elimizde olan beyaz. Şu an satışta olan beyazımız. Onu deniyoruz. Full satan model. Full satan model. Bunun bekleme süresi 1 dakikayı geçiyor. Ama mükemmel bir sonuç alıyorsunuz bunda da. Erdal Usta kendi bizim bu şeffaf beyazları kullanıyor. Malı ithal ettiğimizden beri Erdal Usta beyazcı. Herkesin bir tarzı var. Herkesin bir tarzı var. Şimdi evet bu sarıyı numune sarıyı test ediyoruz. Sonucuna Şunu bakacağız. tutabilir misin? Öpücüğü. Tamam. Evet, yapıştırabiliriz. Siyah öpücük bizim elimizde olan beyaz şeffaf. Yeşil öpücük yeni gelen bu koyu en koyu sarı tonuna. Bir daha yardım istiyorum senden. Evet. Koyu sarıyı başka bir öpücükle. Şu olayı göreceksiniz. Tırnak batmayacak. Şu anda batıyor. Bakın biraz geç kurumasından dolayı oluyor bu da. Şimdi Atilla Bey'in getirdiği sarı olanı yapıyoruz. Evet. Daha hızlı donuyor. Bunu ilk yapıştırdım. Sonra bu sarıyı yapıştırdım.
Sarı daha hızlı donmaya başladı. Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Yani olarak çalışıyoruz. En iyi ustalarda testi yapıyoruz. Malı ondan sonra getiriyoruz. Bizim her zaman sattığımız beyaz şeffafı çekiyoruz ilk. İlk gelen partidir bu. Evet, ilk parti malımız beyaz şeffaf. Evet. Oo, 1 numara bir malzemedir. 10 numara malzeme. Evet. Sarıyı deniyoruz arkadaşlar. Evet. Nasıl sarı? Bu da çok güzel. Beyazın yerini tutacak şekilde. Ya numuneleri güzel almışız. Şimdi sarı ikinci versiyonu. Evet. Hiçbir öpücükte kalmadı. Güzel tarafı öpücükte kalmaması ve artı malzemenin çok rahat çıkış sağlaması. Bizim için en önemli olanlardan bir tanesi bu. Evet. Görüyorsunuz. Böyle bir işçilik sağlıyor. Kolaylık. Evet. Aynen. Temiz iş oldu. Evet. Tebrikler. Sağ olasın. Evet arkadaşlar, testlerimizi yaptık, olumlu. Erdal Usta. Rami Kışla Caddesi'nde boğumdayız. Size şöyle vitrini de göstereyim. Dükkanın önünü göstereyim. Rami. Mekan güzel, yer kolay. Ustalar işin ehli. İhtiyar kurtlar bunlar ya, ihtiyar kurtlar. Benim diyene taş çıkartırlar. Muhabbet ortamı derseniz burada olmaktan çok keyif alıyorum. Takılıyoruz, çayımızı içiyoruz. Evet, son olarak kahverenginin biraz önce şunu denediğimizin Evet, biraz daha sert bir mamul. Evet. Bunu denemek istiyorum. onu da deneyeceğiz. Ben de bunu merak ediyorum aslında. Bakalım. İçindeki eski malı çıkartıp evet. 15 saniye bekleyeceğiz. Evet. Yeni mal erisin. Evet, bakalım. Evet. Sıralamaya koyarsak 1 numara Yeşil. sert. Evet. 2 numara biraz daha sert. 3 numara siyah olan yumuşak, tavanlarda kullanılabilir. Kapılarda bence. Ama tabii şu Onu deneyeceğiz. 4 numara 1 numaraya geçebilir diye düşünüyorum. Birazdan bu Bakacağız. testi yapacağız. Eyvallah. Son testimiz var. Bizim elimizdeki sarıya benziyor ama değil. Bu biraz daha mat gibi duruyor. Evet. Bu Köpürdü. köpürdü. Bu köpürdü. Tıraşıka çıktı. Köpürdü. Bazı ustalardan duydum, eldeki mallar köpürdüğü için şikayet ediyorlar. Evet.
Şimdi ben bunların üstüne, etiketlerin üstüne yazacağım zaten. Bu mal Köpüğü. beklediğimiz gibi çıkmadı. Ki bunun da tutması çok azdır zannederim. Evet, köpürüyor. Belki bir mucize olabilir. Bilmiyoruz, bakacağız. Şimdi hepsi iyi olduğu zaman bile biz hepsini getirmeyeceğiz. En iyisini getireceğiz. En iyi 2 taneyi getireceğim. Diğerlerini salacağız. Etiketlerin üstüne çarpı atacağım. Okeylediklerimi getireceğim. Okeylediklerimiz de 50 gün sonra Türkiye'de olur. Bir dolu yağdımı Ekmek su gibi gider. bakacağız. Bakalım nasıl çekecek. Öpücükte kalmadı. Çıkarırken bakalım dağılma yapacak. O var. Evet, Yok, dağıldı. dağılıyor. Dağıldı tırışta. Hemen bu sarıyı çöpe. Malzeme kendini zaten ilk akış esnasında gösteriyor. Ben iyiyim veya kötüyüm. Köpürdüğü zaman hava kabarcıkları çıktığında evet. Evet çekiyor ama bunu pek tavsiye etmem yani bence. Aynen, uğraştırıyor. Ve yerinden de evet. Buradan da zor çıkıyor. Sizi çok uğraştıracak. Bakın. Oo, Defalarca alkol çıkarıyorum aynen, ki aynen. Alkol yetişmez. evet. Evet, bu çarpı not aldı. Evet. Olmadı. Bu tırışla çıktı. Bir günün daha sonuna geldik. Bir gün. Tekrar söylüyorum. 1 numara, 2 numara, 3 numara Köpüren ve parçalan ve saymıyoruz. saymıyoruz. Buna onay vermedik. Onay vermedik. Tamam, teşekkürler. İyi çalışmalar diliyorum herkese. Bol kazançlar. Eyvallah. Görüşmek üzere. Geldik siyah. Evet, ustalar, arkadaşlar. Siyah silikonumuza geldik. Sırada siyah silikonumuz var. Yeşil başarılı çıktı. Yeşil başarılı olduğuna göre Erdal Usta'nın dediği şu maşpiyerlerde fevkalade iş yapar diyor, direklerde falan. Bakacağız şimdi siyah.